Mein Sunntagmorge von Hanns Glückstein. Die Welt, die hasst die arme Mensche und schluckt em grad wie en Fußball rum. Doch is em bschert e stilles Stiwwel, dann fühlt mer's wie e Heiligtum. Die Ärwet halt em in de Fessle, mer kniet sechs Tag sich kräftig nei. Doch emol braucht mer ach Erholung. Der Sunntagmorge, der gheert mei. Do werd gekramt in alte Sache, un s Herz kloppt froh dezu de Takt. In liewe Bicher werd geblättert un manch Erinnerung ausgepackt. Un kummen 10 fer mich se hole, s derf kenner in mei Stippche rei. Ich stell ganz eefach ab mei Klingel, der Sunntagmorge, der gheert mei. Was braucht die Welt mich sunntags morgens? Die hot e Woch lang mich fer sich. Do hab ich's Recht ufs Ausruhstünnel, wo ich allee bin, bloß fer mich. Un in de stille Zauberstunne, do trink ich Licht un Sunneschei un denk an jedem Arbeitsmorge, de Sunntagmorge, der gheert mei.